Эҕэрдэ Сахам сирэ! Ырыа олох аргыһа, ырыа санаа кыната, ырыа дууһа иэйиитэ, ырыа сүрэх төлөнө. Эн сулускун диэн биэһнэриттэн аҕа аастаах биһиги Сахабыт сирин ырыаһыт дьонун бу түһүлгэҕэ ыҥырар, чиэстиир үтүөкэн күммүт үүннэ. Онон бука барыгытын итии-итии истинник эҕэрдэлиибит уонна бу Эн сулускун бырайыагы иилээн-саҕалаан ыытыахпыт биһиги ыытааччылар Сардана Лыткина уонна Георгий Белоусов. Бүгүн Эн сулускун бүтэһик үһүс симэрдиир түһүмэҕин саҕалыыбыт ааспыт биэриигэ 12 кыттааччытан биһиги дьүүллүүр сүбэбит биэс ырыаһыты талан ылбыта, онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги алтыс кыттааччыны эһиги куоластааҥҥыт таһаарбыккыт дии. Биһин 533 нүөмэргэ суруйабыт, НВК диэн суруйабыт, тэйэбит уонна кыттааччы нүөмэрин ыытабыт. Бу кыттааччы ыллыы эрэ турар кэмигэр эһиги куоласкыт ааҕылларын умнубаппыт. Онон күнү көрөөччүлэрбит бүгүн бүтэһик үһүс сүүмэрдии түһүмэх. Кэлэр нэдиэлэҕэ хайыы полуфинал. Ол аата бүгүн өссө саҥа биһиги дьону эргини көрүөхпүт. Онтон аныгыскыга дьэ этэргэ дылы полуфиналга ааспыттар салгыы киирсэллэр. Дьон олох бары бииргэ буолуоҕуҥ. Бу икки чаас устата биһигинниин бииргэ буоларгытыгар барыгытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Билигин хас субуота ахсын саха телевидениетигэр киэһэ сэттэ чаастан Сахабыт сирин дьоно эргитэ күөх экраныга түбүөрүһэн олорон дьэ эн сулускун бырайыагы көрөллөр. Манна үлэ дьоно ыллыыллар. Манна биһиги саҥа сонун ааттары итиэннэ саҥа сулустары уматабыт. Оттон онно биллэн турар дьүүллүүр сүбэ олуһун диэн үрдүктүк сыаналыыр. Онон биһиги үөрэн-көтөн туран дьүүллүүр сүбэни билиһиннэрэбит. Ол курдук Эн сулускун бырайыак биир солбуллубат дьүүллүүр сүбэһитэ, эһиннигитигэр Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, композитор, педагог, сүрдээх эрудированнай киһи ытыктабыллаах Владимир Петрович Индигирскэй көрсүҥ. Санаабар оттон ырыаҕа киниттэн элбэҕи билэр киһи аҕыйах буолуохтаах дии саныыбыт, онон кини сыанабылын биһиги сүрдээҕин өрө үрдүктүк тутабыт. Сөп салгыы бүгүн дьүүллүүр сүбэҕэ кэллэ. Тыый, ото саха дьоно олуһун диэн сөбүлүүр, Аҥардас кини кылыһахтаах куолаһынан саха ырыатын аар-саарга аатырдыбыта. Ол курдук Алаас кыыһа диэн аатынан биһиги таптаан ааттыыр Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варя Аманатова бүгүн кэллэ. Уонна тун эн сулускун республикатааҕы бырайыак солбуллубат бэрэссэдээтэлэ, дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахая Сахая, оттон бу иннинээх бырайыакка эмиэ олус үчүгэйдик дьүүллээн, дьон-сэргэ биһирэбилин ылыан ылбыта уонна кини наһаа талааннаах ырыаһыт итиэннэ наһаа үчүгэй, элбэх оҕо күн күбэй ийэтэ буоларын бары бэккэ диэн билэҕит. Сэпчэн дьэ доҕоттор ити курдук билиһиннэрдибит, бары түлүпүөннэргитин тутан олороҕут, Сардаана эппитин курдук бу кыттааччы ыллыыр эрэ кэмигэр куоластыыргытын умнумаҥ. Биэһэн биэс 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаҕыт уонна тэйэ түһэн баран сөбүлүүр кыттааччыгыт нүөмэрин ыытаҕыт. Чэ, барда бастакы нүөмэри билиһиннэр Бүгүҥҥү ырыа дьоро киэһэтин Светозар Попов хаҕалыыр. Кини Дьокуускай олохтооҕо, олус үчүгэй ырыаны ыллаары бэлэмнэнэ турар Наталья Михайлова тыллара, Күннэй дьүрүлэ баар буолуй диэн ырыа. Костя нөміргитчиир. Аламай сааскыны аҕала аттыбар куруутун баар буолуй күн курдук ый курдук батыһа араммат сырдыгым эн буолуй эн буолуй мин ырам кыната сайыным саймаарар салгына Күнүм көмүстээх күлүмэ, кыыһыным кыыдана кырбаҕа, эн буолуй, бар буолуй. Бар буолуй алуотум иннигэр, алгыс тыл алгыйар кэмигэр, дьол суолун уйгулаах аартыга, арыллар аналлаах чаһыга. Эн буолуй мин ырам кыната, сайыным саймарар салгына. аттыбар куруутун бар болуй Айы күн таҥарам буолаҥын Аламай мичээргин анарый Эн буолуй мин ырам кыната Сайыным саймарар салгына Күнүм көмүстээх күлүмэ Кыыным кыыдана кырбаҕа Эн буолуй, бар буолуй Будь со мною рядом ты С волшебными крыльями любви С благоуханным ветром летним Золотым отливом осенним И серебряной снежинкою зимы. Будь всегда со мною ты. Светозар Попов толорутугар бар буолуу диэн ырыаны иһиттибит. Светозар Попов биэһэн сэттэ хаастаах доҕоттор. Көрдөх олох эбэдэр, онуттан кини кэргэннээх икки оҕолоох. Олоххо девиһэ олох олорортон дуоһуйуну ылабын, ырыа мин иэйиибин уһугуннарар диэн этэр. Дьэр онон, баһаалыста, дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэ, оттон дьэ саҥа, сонун дьүүллүүр киһиэхэ биэриэххэйиҥ. Аха. Онон, баһаалыста, Варя Манатова, баһаалыста. Үтүө киһи буолуохтун. Бүгүн Светозар наһаа интэриэһинэй ааттаах. Ол курдук ырыата буоллаҕына күннэй били ырыатын наһаа свое прочтение наһаа сөбүлээн иһиттим. Онно оттон бу ырыаны эмиэ курдук толоруохха сөп эбит мин саҥардан иһиттим, онон да махталы кытта. Өссө Варя нууччалыы тыл Нууччалыы өссө переводтаах, аха, онон сэргэх буолла. Сөп, дьэрэ. Владимир Петрович тоҕо бүгүн наһаа олох хайдах эрэ үөрбэтэх баҕайыгыный? Ааспыкка наһаа үчүгэйтиҥ дии. Оттон долгуйар буоллаам дии, мин эмиэ киһибин, мин ырыаны истэбин, ырыаны сөбүлүүбүн, ол иһин үчүгэй ырыаһыттар гына үөрэбин. Светозар Семенович, конечно, лирическай теноргын. Мин наһаа хомойобун тоҕо диэтэ, манна еще куласаажына опера баран үөрэниэхтээх этим. Билигин биһи театрбыт оператын киэргэтиэхтээх этим. Маннык үчүгэй тенор, үчүгэй үөрэниэххэ наада этэ. Барыта диапазонун барыта хөп түбэһэр. Вот. Аны мин туох этиэхпин сөп. Хайдар эти нууччалыы ырыатын нууччалыы ырыа курдук мин иһиттим. Бу мелодията хайдара саха тыына уоҕун хайдара ону тукаҕын саха ырыатын диэн маннык эн бэйэҥ образ киллэрбэтиҥ. Мин ол иһин астымматым. Аны буолалларгар сэниэҥ уох курдук. Аны буола оркестровай фонограмма наһаа богатай диэхпин сөп. Оркестровай фонограмма. Скрипка да бар, виолончель да бар. Ол иһин буола оннук фонограмманы оҥорор буолахан олох оперный ырыһыт курдук ыллыахтааххынан. Ол иһин буоллаҕына хөп түбэспэт эн бэйэҥ ыллыыр туҥ куолаһыҥ онно оркестровка тиийбэт итини көрүнүөххэ наада, өссө бэлэмнэниэххэ наада. Ити курдук. Владимир Петрович, барҕа махтал, наһаа олох үчүгэй сүбэни аман эттиҥ. Аха, онуттан дьэр баһаалыста Владимир Павловна. Аха, күндү көрөөччүлэргэ барҕа махтал боллун. Бүгүҥҥү бу эфиры көрөн олороргутугар куоластыргытын олох умнуман, сөбүлээбит ырыһыттаргытын олох поддержкалаан диэн ыҥырабын. Онно то бу Светозар мин наһаа сөбүлээтим Биһон хесетте сааһы олох биэрбэккин, эдэр уол курдук, куолаһа эмиэ наһаа эдэр. Уонна бутун Наталья Михалева курдук поэт, Күннэй курдук музыкант, бу наһаа үчүгэй ырыаны иһиттибити баар буолуй диэн. Аха, бу эфирга бу бастакы ырыа буолла, онон үчүгэй баай эн сулускун диибин. Уонна эйигин полуфиналга көрүөхпүн баҕарабын. Махтал, Светозар. Светозар, биир ыйытыы. Эн манна анкета хрибатаххын дии, кимтэн киинээхин хаттан хааннаахын, хайа улуустан төрүттээххиний? Ай. Сөп, че, баһаалыста. Онон Светозары атаарабыт дьэ доҕотто сунтаардар уонна үөһээ бүлүүлэр ола хайаан даҕаны уонна Дьокуускай куораттар хайаан да куоластаабыт булуохтааххыт диэн эрэнэбит. Баһаалыста Сардаана көрүс, биһиги бастакы кыттааччыбытын. Светозар Попова манна биргэ үөрэммит доҕотторо, кэргэнэ, билгэ төрөөт быраата кэлэн кэтэһэ тураллар. Ульяна Афанасьевна, дьэ, доҕоргун көрөн Аха, биһиги бу үчүгэй ба проект кыттааччыларыгар уонна көрөөччүлэригэр биһиги выпустан Уруй Айхал! Бу Светозар аатырбыт Үөһээ Бүлүүтээҕи Михаил Андреевич Алексеев тэрийбит физмат оскуолатын 16 сыл выпускнига уонна биһи выпустан саамай чаҕылхай уолбутунан буолар. Кини оскуола хаҕаттан бүтүн Союзтааҕы олимпиадаларга хотор үөрэнээччи этэ. Уонна оттон ончоттон баччаҕа дылы биһиэхэ кини физик да, лирик да, математик да, романтик да буолар. Уонна оттон хоһоон хоһуйан, ырыа айан биһигини сөхтөрөрө элбэх. Онон буоллаҕына биһиги Светозарга аатын курдук сыдьаайа сылдьарын курдук баҕарабыт. Хэп. Бу бэйэҕит туохтаах сертификаттаах кэллигит? Светозар булаана биһи выпускпут гимнын хуруйбута. Э, гимнаахкыт Ол иһин биһиги кини Светозар көҕүйүүтүнэн кини баҕаһанаатын толорон ол гиммытын ырыабытын студияҕа суртараарыбыт киниэхэ сертификат Ой, наһаа үчүгэй. Наһаа түмсүүлээх үчүгэй класс. Эбиккит бэлэхтээхтэр, бэлэмнэнэн аҕай кэлбиттэр. Онтон маннык доҕоттордоох өйүүр дьонноох Светозар Попов эн сулускун! Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги иккис кыттааччыбытыгар кэллибит. Ол курдук Зоя Ксенофонтовна Александрова кини Ньурба улууһун Таркай нэһилиэгиттэн төрүттээх, билигин Покровскайга олорор 73 саастаах. Оҕо уһуйааныгар иитээччи көмөлөһөөччүнэн үлэлээбит, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Биэс оҕо күн күбэй ийэтэ. Иван Алексеев тылларыгар Афанасий Моргусов дьүрүлүгэр Ама умнуом дуо диэн ырыаны бүгүн биһиэхэ ыллаан иһитиннэриэҕэ баяҥҥа доҕуһуоллуур Саха Республикатын култууратын туйгуна Алексей Потапов. Көлүйэ саһарга киминан тыынарын чэптик тыалы хатыҥы быһынан ыллырын өрүтүн мин истэбин өрүтүн мин истэбин Күөх чуумпу хонууга налыйан эрэбин, көмүс күн саҕахха тайанан кирбитин, өрүтүн мин өйдүөҕүм, өрүтүн мин өйдүөҕүм. Харахтан сүппэтэ отойу кустугу дьылҕабын түстүөхтээх олучулуу сулуһу Амма хаан мин умномуй Амма хаан мин умномуй Ама умнонду Ама хаан мин умномуй, умномуй. Сандрова толорутугар ама умнуом дуо диэн олус үөрэнэ иһиттибит. Чэп дьэрэ баһаалыста тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Аха, бу сырыыга Сахаайаттан бэйэтиттэн хаҕалыахха. Зоя Ксенофонтовна барҕа махтал буоллун, эфирбытын наһаа киэргэттигит, ону бу Владимир Петровичтын этэбит эхата хэттэ үс саас хаддах буолуой диэн да. Наһаа үчүйдүк көстөөҕүт, эдэр эдэр баҕайыгыт, куоласкыт эмиэ олох күүстээх баҕайы, народнай, любой народный ырыаны, диапазоннаах ырыаны ылыаххытын сөп. Уонна то бу Алексейбыт, бүгүн Алексей Потапов аккомпаниатордаабыт олус үчүгэй, наһаа киэргэттэ, көмөлөстө, онон махтал, эн сулускун. Олус үчүгэй. Дьэ, уонна тута итиитинэ оччотугар Владимир Петровичка биэрэн кэбиһиэххэ. О, дьэ, мин үөрүүннэн олох Зоя Ксенофонтовна туһугар олох турунуом билигин. Наһаа сөбүлэ, наһаа сөбүлээтим. Музыкаҕын кытта биир сибээстээхтик ыллаатыҥ. Ырыан ыллыыргын бартын, сүрэххинэн, быаргынан өйдүүгүн, мин дууһабын таарыйдыҥ. Аны ырыаҕын, уонна баянисткын, манна сүрэҕинэн оонньуур баянист биһиэхэ олох күндү баянист музыкант буолар бу Алексей. Онон эн сулускун. Дьэрэ Варвара Аркадьевна. Дьэ мин олох кайан буллугар улаханнык улахан жюрилар эппиттерин кэннэ ону туора этиэм да тугумет ча чахчы даҕаны мин холбура саастаах дьон маннык айылҕаттан кэрэ куоластаахтарын иһиттэхпинэ наһаа долгуйабын үөрэбин уонна та бүгүҥҥү күҥҥэ эн тускар эмиэ туохтуом диэмин ыалдьыам диэмин эрэннэрэбин махталы кытта Дьэ, доҕоттор, ити курдук бүгүн биһиэхэ Зоя Ксенофонтовна Александрованы олус үчүгэйдик дьүүллүүр сүбэ сыаналаата. Онон Зоя Ксенофонтовна эйигин дьэ, эйигин онно доҕотторуҥ, аймахтар икитэ буолуохтаахтар. Пожалуйста. Миг зонаҕа атаарабыт. Ай, биһи Алешабыт. Гармонист. Чэрэ баһаалса Сардана. Көрүс. Биһиги биэриибит спонсора Күндүл Алталтынтан киэргэл оҥорон таһаарар ювелирнай компания буолар. Күндүл маҕаһыыҥҥа улахан махталбытын тиэрдэбит. Онто биһиги Зоя Ксенофонтовнаны манна кэтэһэн тураллар. Кини кыыһа уонна балтылара манна миэхэ кэпсээтилэр. Кини ырыаларынан улааппыппыт диэн. Хэп наһаа үчүгдүк ханыыллар эбит. Мария Александровна. Үтүө кэһиннэн күндү бар дьоммут. Биһиги эдьийбит Зоя Ксенофонтовна, эдьийбит Зоя олох эдэр эрдэҕиттэн ыллыыр. Уонна кини Марха улууһун олохтооҕо. Онтон бу кэнники манна көһөн кэлбитэ кыыһыгар. Биһиги эдьийбит мааны далбар хотун, тапталлаах эбээ, ийэ уонна оттон дьиэ хаһаайката. Эдэр эрдэҕиттэн ыллыыр биһи аймахха уопсайынан ырыаһыттар бааллар. Ол гынан баран бу биһиги эдьиийбит Зоя курдук ырыаны кынат оҥостон, ымыы гынан, ыһыанаттан түспэккэ ыллыы сылдьар киһи аҕыйах. Атаа көбүгэлэрбитигэр иһиттэхпитинэ, оһуохайдьыттар да бааллар эбит, тойуксуттар да бааллар эбит. Онон бу эдьиийбитин өссө төгүл бу маннык наһаа үчүгэй проекка кытта сылдьарынан эҕэрдэлиибит уонна оттон биллэрин курдук ситиһиини баҕарабыт. Туох баар кыттааччыларга эмиэ ситиһиини, дьолу-соргуну уонна түгэнинэн туһанаммын бу Эн сулускун диэн проект тэрийээччилэригэр барыларыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Тоҕо диэтэххинэ ырыа киһини дьоллуур. Мария Александровна наһаа үчүгэйдик хаҥардын. Олох кутан кэбистин. Маны бериэххэйин Зоя Константиновнаҕа. Махтал! Зоя Ксенофонтовна, эн Сулускун! Кэлэр кыттааччыбыт кини информатика преподавателинэн үлэлии сылдьыбыт, кэргэннээх, уол оҕолоох, олоххо девиһэ, олоххо саҥаттан көрөртөн, боруобалыыртан ордук туох да суох диир. Виктор Нохтохон тылларыгар эн эрэ диэн ырыаны истиэхэйиҥ Алексей Абрамов Алихан дьүрүлүгэр. Онон үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Сардана Устинова биэһэн саастаах Дьокуускай куорат. Көмүс күнү толбоно долгуҥҥа күнүдүтүк күлүмнүү оонньуура Киэһэҥҥи сарыалга олонно мени туһуҥуй сүрэҕим ыллыыра. Маҥан хаар ньууругар йотун тумана суһумнуур дьураата. Чуп-чугас аттыбар эн уоһуҥ имэҥнээх сылааһа бар этэ. Мин өйбөр хаалбыта ол түгэн дьол кэлэн аһара түргэн умнума эн сүрэҕи долгутар түгэннэр хаһан да умуллан хаалбат мин талбыт сулуһум уоттара тайтара тырымнык аллар кыһын да сайын да мэлдьитин баҕарыам аттыбар буоларгын эн эрэ эн эрэ эн эрэ Сүрэҕи долгутар түгэннэр хаһан да умуллан хаалбат мин талбыт сулуһум уоттара Тайтара тырымныттык аллар кыһын да сайын да мэлдьитин баҕарыам аттыбар буоларгын. Сардана Устинова биэһин саастаах Дьокуускай куорат. Виктор Хон Нохтохон тылларыгар уонна Алексей Абрамов Алихан дьүрүлүгэр эн эрэ диэн ырыаны иһиттибит. Сэбэп дьэрэ дьүүллүүр сүбэҕэ, баһаалыста, бу сырыыга Владимир Петровичтан саҕалыаххайынча эрэ. Зоя Ксенофонтовна, так, дед Сардана Тимофеевна Брастыкин, пожалуйста. Эн эрэ диэн ырыатын иһиттибит, олус бэйэҥ кэрэҕин, аха, ырыаҕын тылын өйдүүгүн, онтуган биэрэ хатаатыҥ. Ол арат мен ханаабар музыкаң быһытына мен этиэхпин барабын сразу. Фонограммаҕытын ол көрүнүөхэ наада. Фонограмма мээлэ музыка буолбатаҕа. Кини эн туохын сайыннаран биэриэхтээх куоласкын. Кыра куолаһы бииргэ камернайдык иһиллиэхтээх. Оттон оркестровый, богатый оркестровка куолаһыҥ олох опернай буолуохтаах. Оччоҕуна эрэ 50 на 50 буолар. Оттон фонограмма аньыын баһыйар буоллаҕына, эн хайдах тыллаабытыҥ иһин эн куолаһыҥ оннук хайаабат буоллаҕа. Сайыннарбат ырыаҕын. Дии санаатым мин. Аны ити ырыаҕар мин санаабар цветовой гамма сөп түбэспэт. Ити мин харата платьелааҥ это было дуу, халлаан көх платьелааҥ декольтированное это было вообще мощно было это ырыаҕар. Мин инник ити барытын киһи көрүнүөхтээх Ырыаһыт маны кынаа тахсар киһи. Үчүгэй. Ону холобур Владимир Петрович итиэн эттин дии холобур киһи камераны куостаах буоллаҕына фонограммата онно эппиэттиир эмиэ арый наһаа күүстээх буолбатах. Ону аранжировщиктарга бардаха оннук оҥорон биэрэллэр ду этин этиэхтээхпин ду битэр аранжировщиктар бэйэлэрэ оҥорон биэрэллэр ду хайдах. Георгий, отонан заказтыыр буоллааҥ дии. Хочу төлүүр киһи тугу баҕарар көрдөһүөххүн сөп. Конечно. Отон мин санаабар маннык фонограмма биэрэн кэбиһэлэ музыка онно эн ыллыахтааххын диэн өйдүүбүн дии. Кытаачыл баҕар олин бэлэм фонограмманы ылан баранна ол үрдүгэр ыллыы сылдьаллара буолуо баҕар бу. Булуоҕун сөп оннук ол иһин буоллаҕына биһи кимирэ этиэхтээх буолуону. Мин эппэтэхпинэ ким этиэҕэй? Сөп. Сэрэ Варя баһаалыста. Аха. Онтон мин бүгүн сонун ырыаны иһиттим. Сонун ырыа уонна туох даҕаны диэн маннык сөбө суох иин диэн кыайан эппэппин эйиэхэ наһаа бассар бэйэҥ көрүҥҥэр бэйэн бу дууһаҕар бассар ырыа уонна куолаһын эмиэ наһаа үчүгэй ону мин сөбүлээтим холобура Уонна председатель Баһаасы Сахая. Сардаана барҕа махтал Бу ырыа мин санаабар эйиэхэ хайдар ыарахан курдук иһилиннэ. Тоҕо диэтэр бу хаҥа үөрэтэ сылдьаҕын быһылаах, уонна бу сложный бай ырыа. Аха, артыыс киһиэхэ бу ырыһыкка репертуар диэн самай основное была дии. Вот ону үчүгэйдик көрүнүөххэ наада репертуары. Ити туох ти бара турар ди ити ырыа. Ону местами били хайыр туох тыын тиийбэт курдук. Улин зажимайданан хаалар. Аха, сложный байры бу дегенен. Билигин была репертуары баҕар более протяжный ырыалары дуу, хайдах дуу. А так наһаа үчүгэй көстүүлээххин, ырыаҕын олох быраҕыма уонна дьарыктаныаххытын наада. Дьарыктаныахха наада. Онтон Сардаана болҕойон иһиттиҥ дии биһиги дьүүлүүр сүбэбит сүбэтин бу холобур туох диэн баҕар биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ алҕаһыахтарын сөп бу анал идэлээх дьон буолбатахтар бу атын үлэһит дьонтон доҕон наһаа күүскэ дииллэрий диэн Кинэ сүбэ-ама быһыынан этэллэр. Эһи билин холобур ханна эрэ корпоративка, ханна эрэ бэйэҕит тэрилтэҕит бырааһынньыгар, эбэтэр аймахтаргыт бырааһынньыктарыгар бырааһынньыктары тахсан ыллыаххыт диэ. Оччотугар ыллыыргыт эмиэ үчүгэйдик ыллыахтаах буоллаххыт дьэ. Холобур батта хайаан да конкурска эрэ диэн буотах, дьон ортотугар диэн. Онно кинилэр сүбэлэрэ малар итинник. Онон баһаалыста дьэрэ Сардана Тимофеевна Устинова. Баһаалыста биһи кинини миг зонаҕа атаарабыт. Наһаа үчүгэй. Бит олох бу үһүс кыттааччытыр куоластаах кулуктаахха диэн эрэнэбит салгыы. Баһаалыста Сардана көрүс эрэ. Аны манна кини кэргэнэ Николай уолунаан онно балтылара кэтэһэн тураллар. Дьэ, Николай, хайдах бэлэмнэни ааста? Эн саамай чугас киһитэ буоларын быһыытынан оттон көрө сырыттаҕын. Кини хайда бэлэмнэммитин, долгуйбутун, дьиэҕитигэр хайдах этэй? Дьиэбитигэр оттон кини баҕа санаата ыллыыр ол иһин күн этэргэ дылы хас күн аайы бэлэм бөҕөтө үөрүү-көтүү долгуйуу барыта баар этэ. Оннуктан баҕарабын. Николай эн сүбэлээччи ким буолаҕын дуу хаамайыттан истэр бастакы ырыаларын истэр киһи эн буллаҕын Мен бастакы истэбин аһаан өннөрөбүн диэбит курдук ну критик буолбатахпын. Э, наһаа үчүгэй диэн иһэҕин. Сардаана Тимофеевна ханаан хайдаҕай? Наһаа үчүгэй, наһаа дьоллоохпун. Маннык кыттар диэн оттон дьол буллаҕа дии. Оннук ээ. Долгутуйбун иин оттон кыайан ааһаммын. Бу студияҕа эн дьарыктанаммын Семен Павлович Чинянов студиятыгар дьарыктаммытым. Оны бэрт кыра бириэмэҕэ баччахайын ханаабар үүнэммин сайдаммын хорсун санаа ылынаммын кытынным дии саныыбын. Ол иһин наһаа дьоллоох. Дьарыгын мээнэ ааспатах булаа. Бу курдук профессионаллартан туох сүбэ-ама ылар. Бэйэтэ даҕаны олус үчүгэй булаа диэбит да. Онон эҕэрдэ. Махтал! Сардана Устинова эн сулускун! Биһиги кылгас угуйка барабыт, онтон ырылах тойуктаах биэриибитин салгыахпыт. Хас субуота ахсын бу саас сандал сааһы көрсө сахабыт телевидениетигэр Эн сулускун диэн бырайыагы көрө олоробут. Онуттан бу бырайыакка биэһиннэртэн аҕа хаастаах дьон кытталлар. Эһиги ийэлэргит, аҕаларгыт, эбэлэргит, эһэлэргит, өссө хос эбэлэргит, хос эһэлэргит кытта кытталлар. Ол иһин биһиги студиябытыгар манна олус элбэх биһиги көрөөччүлэрбит бааллар. Барыгытыгар ытыс дохсун тыаһа буолуохтун. Антах миг зонаҕа онтон өссө элбэх киһи күүтэн долгуйан олороллор. Бу чахчы бүтүн дьиэ кэргэнинэн көрөр олус үчүгэй бырайыак эн сулускун буолар. Оттон бу биһиги бырайыакпыт доҕотторо, спонсордара өссө төгүл этиэхпитин баҕарабыт. Ааттыын даҕаны абырал. Чахчы хайдах да түгэҥҥэ ыарыйдахха уонна өскөтө туох арыта сааһырдахха дьаҥ-дьаһах ыарыы хайаан да киһини булар. Ол түгэҥҥэ абыралга баран эмтэниҥ, хайаан даҕаны абыраныаххыт доҕоттор. Хэп ол биһиги Сахабыт сиригэр баар санаторий бары бэккэ диэн билэҕит. Уонна маны сэргэ дойду тэбэр сүрэҕэр Москва куоракка Михаил Ефимович Николаев аатынан Бэс Чагда диэн санаторий баар доҕоттор. Манна саха дьоно олуһун диэн сөбүлээн баран сынньанан, эмтэнэн кэлэллэр. Бу манна тиийдэххинэ эһиги туох баар ыарыыгытын барытын эмтииллэр. Онон биһиги доҕотторбутугар махтанабыт. Онуттан куруук ыалдьымаҥ, үөрэ-көтө сылдьыҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр сүбэлиибит доҕоттор. Сөп. Сөпкө таһынныгыт, маладьыастар. Сеото билигин биһиги төрдүс кыттааччыбытын билиһиннэрэбит. Прокопий Семенович Кузьмин 61 саастаах, Чурапчы улууһуттан төрүттээх, билигин Дьокуускайдааҕы Василий Решетников аатынан кырдьаҕастар интернет-дьиэлэригэр олорор. Милиция МВД-га үлэлээбит эбит, изделы отделы үлэһитэ билигин пенсия олорор. Инсульт ыарыы кэнниттэн куһаҕаннык саҥарбытым. Онуоха психолог ыллыырга сүбэлээбитэ. Ырыа көмөтүнэн саҥам олох чөлүгэр түстэ диир. Онон чахчы даҕаны бу кэмҥэ күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ абырал уонна бэс чагда дьэ көмөлөһүөхтэрэ диэн өссө төгүл этиэхпитин баҕарабыт. Онон. Прокопий Семенович Кузьмин толоруутугар Мичилий диэн ырыаны истиэҕиҥ уонна мичилийиэҕин доҕоттор. Долгуйа көрөбүнэйигин, наптаһарын кэрэшэлэйэбин, сүрэхпэр истиҥник кэпсэтэн, ол кэрэ ол үтүөрүн сибэкки кэрэтэ тэтэрэҥҥин, дууһабын долгутан ылбытыҥ, оргуйдук устаҥҥын кэлбитиҥ, сэмэйдик мичийэн ылбытыҥ. Сырдык ыраас күннү күлүмнэҥи, мичили, мичили, мичили. Күндү чөмчү курдук тырымнаҥын, мичэрдэ энниэхэ бэлэхтии. Сырдык ыраас күннү күлүмнэҥи, мичили, мичили, мичили. Күндү чөмчү курдук тырымнаҥын, мичэрдэ энниэхэ бэлэхтии. Эн кэрэ, эн үтүөмэсүнүн, сааскы кэм чаҕылын кэриэтэ, эн истиҥ эйэҕэс мичээрий, эн биһи тапталбыт иэйиитэ, сибэкки кэриэтэ тэтэрэҥҥин, дууһабын долгутан ылбытыҥ, оргуйдук устаҥҥын кэлбитиҥ, сэмэйдик мичийэн ылбытыҥ. Сырдык ыраас күннү күлүмнэҥин, мичили, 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 күндү чөмчүк курдук тырымнаҥын, мичээрдэ эн миэхэ бэлэхтии. Сырдык ыраас күннү күлүмнэҥин, мичили, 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 күндү чөмчүк курдук тырымнаҥын, мичээрдэ эн миэхэ бэлэхтии. Сырдык ыраас күннү күлүмнэҥи, мичили, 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 күндү чөмчү курдук тырымнаҥын, мичээрдэн миэхэ бэлэхтии. Сырдык ыраас күннү күлүмнэҥи, мичили, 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 күндү чөмчү курдук тырымнаҥын, мичээрдэн миэхэ бэлэхтии, бэлэхтии. Прокопий Семенович Кузьмин 61 саастаах Чурапчы улууһуттан төрүттээх, билигин Василий Решетников аатынан республикатааҕы кырдьаҕастар интернат дьиэтилэригэр олорор. Оттон кини толоруутугар Мичили диэн ырыаны иһиттибит. Уонна оттон сүрдээҕин чахчы даҕаны бу Прокопий Семенович эппитэ дии бу ыарахан инсульт курдук ыарыы охсубута ол кэнниттэн бу эмтэнэммин бэйэм бу баҕа күүһүнэн атаҕар туран өссө бу хайдатаах курдук ыллаан ырыатын наһаа үчүгэй билэхтээбитигэр ытыс дохсун тыада оттар. Итини булуоханаата, киһи ханаата күүстээх, бөҕөх булуохтаах, онон. биһиги кыттааччы төрөсүтөгүл махтанабыт ханнык да түгэҥҥэ киһи санаатын түһэрбэккэ олорор туһугар охсуһуохха диэн этэллэр. Онон баалыста дьүүллүүр сүбэҕэ биэриэххэ. Чэрэ, Варя, эн хаҕалаары. Убастыбаллаах Прокопий Семенович, бу мин Сергей Сыроватскай биир дойдулааҕым хаамай сөбүлүүр ырыабын толордун, уонна наһаа киһини сүргэтин көтөхтүн, аҥардас эн бу курдук олоххо дьулуурун, бу курдук бу ырыаҕын хайдах ритмҥын тутан, музыкаҕын истэн, бу биһиэхэ дьоҥҥо тиийэр курдук ыллаабыккар махталбын тириэрдэбин. Владимир Петрович, дьэрэ баһаалыста. Мин да. Эн. Амин. Мин олох астына астына аҕай олоробун. Тоҕо диэтэх музыкальный быһытын эттэхпин интонацияҥ наһаа ыраас, наһаа ритмичнэйгин, музыканы кытта биир сибээстээхтик толордуҥ, көстүүмүҥ олох мощный респект. Боец жизни, эн сулускун. Эбдиуна Сахая Айылҕа биэрбит талаанын бу Прокопий Семенович бүгүн бу бүтүн республикаҕа көрдөрдүн. Бу улахан кыайыы дии саныыбын, куттаммаккаҕын, кэлэн бу аһаҕас эфиргэ кытыннын. Онон эн сулускун диибин, маладьыас, кытаат. Үчүгэй баҕайы. Онон биһиги Прокопий Семеновичка махтанабыт уонна мэлдьи маннык холобур буол. Киһи хантах да түгэҥҥэ санаатын түһэрбэккэ, сырдыгы батыһан уонна оттон ырыатынан бар дьону үөрдэ-көтүтэ сылдьаргар сөтөгүл маннык үтүө холобур буолбуккар махтанабыт эйиэхэ доруобуйаны баҕарабыт Прокопий Семенович уонна оттон кэлэн кыттыбыккар махтанабыт өссө даҕаны оттон баҕар өссө манна көрүөхпүт баҕар этэргэ ылы биһиги көрөөччүлэрбит наһаа элбэх куолас таан кэбиһэннэр биһиэхэ баҕар манна финалга кыттыан сөп онон чэ баһаалса би Прокопий Семенович аха Атаарабыт Сардаанаҕа, баһаалыста, Сардаана чэрэ. Прокопий Семенович бэйэтэ олус өйүүр, аймахтардаах эбит бу балтыта уонна быраата кэлэн тутал, тураллар һэ. Елена, туох диэнтэй? Биһи буллаҕына бу Прокопий Семенович эн сулускун проекка кыттарын истэммит, кинини поддержкалыы диэн эҕэрдэлии бу бырааппынаан толлуманныын кэлэн турабыт. Хэпкини ырыатын, уркатын истэр буллахха ти. Аха, Кини уола Чурапчыга төрөөтөҕө дии. Биһиги паапабыт бииргэ төрөөбүт быраата буолар. Онно кинилэр ийэлэрэ Варвара Спиридоновна Кузьмина норуот ырыаһыта Чурапчыга биллэр ырыаһыт бабушкалаах этэ. Ол иһин онон да сирдэтэн ити Прокопий ырыаһыт буолуон сөп. Ото Прокопий Семеновичка эһиги элбэхтэ сылдьаҕытта бу кини туохха олорор диэн? Интернат олорор улахан ыарыы кэнниттэн таһыдьабыт Онно көрсөбүт. Эбэтэ бу курдук өйүүр, дьонноох, таптыыр аймахтардаах буоллахха, дьик киһи быдан күүһүрэр буоллаа дьэ. Кини курдук ханнык да түгэҥҥэ куруук сырдыкка, ырааска, кэрэҕэ тардыһа сылдьын. Хэп? Салгыы оттон биһиги быһа эфиргэ эн сулускун бырайыакпытын ыытабыт. Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл санатабыт. Биһиги кыттааччыбыт ыллыыр эрэ кэмигэр эһи куоластыыгыт. 5 33 нүөмэргэ НВК диэн суруйаҕыт. Уонна дьэ бэйэҕит бу кими полуфиналга аһардыахтын баҕараҕытый? Кини нүөмэрин суруйаҕыт. Сөп дьэрэ билигин биһиэхэ бэһис нүөмэрдээх кыттааччыбытын болҕойуҥ доҕоттор. Ол курдук кини аата Людмила Егоровна Саввинова диэн. Болҕойуҥ кини сааһа тоҕуһун саастаах. Дьокуускай куорат аһа геолого-разведочнай факультекка лаборанынан үлэлээбит тыыл бэтэрээнэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэтэрээнэ, Саха Республикатын норуот уус-уран оҥоһуктарын маастара, сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ диэн саха дьоно сөбүлүүр ырыатын Петр Тобуруков тылларыгар Аркадий Алексеев дьүрүлүгэр ырыаны бүгүн биһиэхэ ыллаан бэлэхтиэҕэ. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Раиса Крылова. Онон көрсүҥ. Күн ото суолама. Үннүлэр үөрүүлээх түгэннэр Үннүлэр үчүгэй түгэннэр Сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ Киэһэбит оҥкордун, оҥкордун Кэрибит чуҥкурдун, чуҥкурдун Кэҕэбит кэпсэлэ уоскуйдун Үннүлэр үчүгэй түгэннэр Үрүҥ түүн налыйда, налыйда. Үт-тума үллүктүү бүрүйдэ. Үрүмэ долгу уһунна Үннүлэр үөрүүлээх түгэннэр Үннүлэр күүтүүлээх түгэннэр Сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ Үннүлэр үчүгэй түгэннэр Сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ Браво! Людмила Егоровна Савинова тоҕуһан саастааҕы Дьокуускай куорат чахчы даҕаны Сандал саас кэмэ диэн бу сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ ол туһунан биһиэхэ олус үчүгэйдик ыллаан иһитинэрдэ. Чэ, баһаалта дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэйиҥ. Чэ эрэ, Владимир Петровичтан саҕалыахха. Людмила Егоровна, биһи киэҥ туттар баяниспыт, учуталбыт Раиса Николаевна кытта хайдахта үчүгэй ырыаны Аркадий Михайлович ырыатын иһиттибит. Менен толоруугар академическай манера толорууну иһиттим. Хаһан эрэ классическай ырыаны ыллыыр эбиккит. Быһылаах дии санаатым, уһун баай тыыннааххыт, наһаа ыраас интонациялааххыт, ырыаҕытын тылын бартын биэрэ туттураҕыт, көстүүмүн сөбүлээтим, мин дууһабын таарыйдыҥ, эн сулускун. Арааһатыттан өссө көстүүмүн арааһата бэйэтэ тиктэҕэ буолуо диэххэ дии. Өскөтө кини бу Саха Республикатын норуотун уус-уран оҥоһуктарын маастара эбит. Чэ билигин Варя олох миэхэ баҕас тулла биэр диэлэр. Чэ Варя эйиэхэ биэрэбит. Киһи сүгүрүйэ истэр, бу курдук тоҕоһон сааска кэлэн сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ диэн бу үйэлээх ырыаны бу биһиэхэ ыллаан иһитиннэрбитигэр эдэр кэнэҕэски ыччакка, кэнчээри ыччакка бу биһиэхэ кэлэн бу таптал хайдах күүстээҕин, сүрэх хайдах кэпсэтэрин туһунан дьөһүйбүккэр наһаа ханнык махтанабын. Бу бүгүн күҥҥэ саамай-саамай үчүгэй нүөмэр буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Махтал. Махтал, Эрэ Сахая, Людмила Егоровна бастыбыллаах кэрэ далбар хотуммут бу маннык курдук наһаа үчүгэй ис дууһаҕыттан ис сүрэххиттэн ыллаатын биһи наһаа астынныбыт киэҥ туттабыт олус үчүгэй айылҕаттан айдарыылаах киһи буоллаан дии ону эйиэхэ кытаанах доруобуйаны баҕарабыт уонна бу кэнчээри ыччатарын сиэннэрин хос сиэннэрин эйин үөрдэ-көтүтэ турдуннар уонна ситиһиилэри баҕарабыт. Уна Раиса Николаевнаҕа эмиэ туспа барҕа махтал буоллун. Наһаа үчүгэй нүөмэр, олус үчүгэй. Мин эмиэ наһаа астынным. Махтал. Онон дьэ, доҕоттор, өссө төгүл Людмила Егоровна Саввинова манна сааһын суруллубатаҕа эбитэ буоллар, олох мин итэҕийиэм суоҕа этэ. Аха, олох тоҕуон сааска хайдах даҕаны майгынаабат тоҕото. Хайдах маннык наһаа кэрэний? Ытыс дохсун тыа өссө ырыата үчүгэйин. Онон чэ биһиги Людмила Егоровнаны ытыс дохсун тыаһынан баһаалыста атаарабыт. Аха, миг зонаҕа. Эрэ. Аха, Көрүҥ эрэ бу. Асанката көнөтүн. Наһаа үчүгэй дии, олох. Олох холобурдалыҥ олох. Чэрэ күндү Сардаана биһи кыттааччыбытын көрүс, Людмиланы, баһаалыста. Людмила Егоровна кини кистэлэҥин биһи манна билэн турабыт. Киниэхэ сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, бииргэ үлэлиир дьүөгэтэ, онно кыыһа кэлэн тураллар. Көрүн бу Людмила Егоровна тоҕон саһыгар хобулугунан таах хаамар дии биһи манна аҕайах чаас тураары татахпыт ыалдьар диэбит курдук. Кини иистэҥнээн тарбаҕар талааннаах далбар хотун эбит. Ол иһин хобу курдук эдэр сэнэх көрүҥнээх. Дьол туһунан кэпсиэххэй. Людмила Егоровна 25 сыллаахха тоҕуһунун туолбута. Билигин кини тоҕуһун биир сааһыгар сылдьар. Уонна ис сүрэҕиттэн бу кэтэ сылдьар бэйэтин былаачыйата бэйэтэ илиитинэн тикпит таҥаһа буолар. Уонна Людмила Горовна наһаа иистэнньэҥ. Кини сатаабатаҕа диэн суох. Холобур тоҕуһуон сааһын бырааһынньыктыырга бу 25 сыллаахха биһиэхэ бука бары Бу тоҕуһуон ыалдьыттарыгар бука барыларыгар маннык бэйэтэ илиитинэн оҥорон арааһынай паннону, хартыынаны бэлэхтээбитэ. Ол биһиэхэ маннык улахан күндү бэлэх уонна өйдөбүл буола сылдьар. Людмила Егоровна сүрдээҕин активнай жизненный позициялаах, үрдүк үөрэх тоҕуһун сылыгар анаан Хүрбэ түөрт сыллаахха персональнай выставкатын Симэх картина галереяҕа оҥорон норуот маастарын аатын ылбыта. Онтон биһиги сүрдээҕин үөрэбит. Баччааҥҥа диэри Людмила Егоровнабыт кырдьыыга бэриммэккэ биһиги университет мероприятияларыгар бука барыларыгар активнайдык кытта сылдьар, ветераннар хуордарыгар ыллыыр, маладьыас диэммит уонна киниттэн куруук холобур ылабыт. Паха махтал. Бу Софья Николаевна кыыһа хэп кини булаҕына кэтэн турар таҥаһын эмиэ Людмила Егоровна тикпитин. Аха бу туохха кофточкаҕа тиийэ бартын кини тигэ олорор. Бу неделя ааста биир племянницатыр хэттион сааһыгар эмиэ юбилейный платьетын эмиэ тикпитэ. Ди, аха. Машинката хаҥа турда. Людмила Егоровна, Эн сулускун! Күндү көрөөччүлэрбит дьэрэ эн сулускун бырайыагы көрөбүт. Онуохаттан бу бырайыакка биһиги араас кэннэрдээҕи мелодистарбыт ырыаларын дьэ кыайа-хото истэбит. Чэ холобур, дойдум дьоно дууһабар аанньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар диэн ырыа бар. Дьэ, Исай Брызгалов ырыата. Ол курдук бүгүн мин дьэ биир дойдулаахтарым дьэ таххан эрэллэр. Намнар, болҕойуҥ, куоластыырга бэлэмнэниҥ. Аха, ол курдук Сардаана Егоровна Бугаева биэһин аҕыс саастаах Нам улууһуттан сылдьар. Намнааҕы Солнышко уһуйааҥҥа үлэлиир. Икки оҕолоох, түөрт сиэннээх. Петр Еремеев Бүөтүр Байды тылларыгар, Валерий Егоров дьүрүлүгэр саха ыалын үүттээх шээгин ырыатын ыллаан иһитинэриэҕэ. Куоластыыр нүөмэргит алта. Хайада сир утаҕыттан үттэх чэйи ордоробун сөхтөрөҕө минньигэһэ утахпытын ханнарыаҕа таптаан иһин саха ыалын сөрүнсэгэ үттэх чэйин сөхтөрөҕө минньигэһэ утахпытын ханнарыаҕа Ичэйи истэхпинэ этим-хааным ирдэҕинэ өлбөт мэҥэ утах тэҥэ өрүһүйэ үҥкүү түстээх таптан иһин саха ыалын сүрүн сүгэн үстэх чэйин сөхтөрөҕө минньигэһэ утахпытын ханнарыаҕа. Ыалдьыт буолан ыалга сылдьан, онно ийэҥ үттэх чэйи сааскы күммүт сырдытыгы эдэр сааһы эрчимирдэн таптан иһин сахалыын сөрүн сүгэн үттэх чэйин сөхтөрөҕө минньигэһэ утахпытын ханнарыаҕа үттэх чэйи өрө тутан үйэлэргэ ылланыаҕа үөрэ-көтө күндүлэһэ сүрэхпитин сыланньыттын таптан иһин сахалыын сүрүн сэгэй үттэх чэйин сөхтөрүҕэ минньигэһэ утахпытын ханнарыаҕа таптан иһин сахалыын сүрүн сэгэй үттэх чэйин сөхтөрүҕэ минньигэһэ утахпытын ханнарыаҕа утахпытын ханнарыаҕа утахпытын ханнарыаҕа. Сардана Бугаева биэһэн аҕыс саастаах Нам улууһа. Наһаа да үчүгэй үүттээх чэй туһунан ырыаны иһиттибит. Оттон үүттээх чэйи сураҕа англичаннар уонна сахалар олуһун диэн хөбүлүүллэр эбит аан дойду үрдүнэн. Онон чэрэ баһаалыста биһилигин дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэйиҥ Варвара Аркадьевна баһаалыста. Сардана Егоровна үтүө Бүгүн бу наһаа үчүгэй ырыаны иһиттибит. Бу хас биирдии саха киһитигэр, саха ыалыгар саамай чугас, бу чэй иһэ-иһэ бу күннээҕи олохторун, инники дьылҕаларын кэпсэтиэхтэрин сөп. Онон бу оттон хаамай туох диэххэ били социальнай уонна били хөптөөх эргэ дии саныыбын бу биһи туохпутугар, олохпутугар. Онтон махталбын тириэрдэбин, наһаа сөбүлээтим. Нар бу күҥҥэ мин нар ырыаны истэн таҕыстым. Онтон толоруу быһыытынан туох куоласкар бассар фонограммата эмиэ үчүгэй дии саныыбын. Сөп Варя Манатова сыанабылын иһиттибит, чэ билигин Сахаайаҕа биэриэххэ. Ой, бүтэһикке. Сэргэхситтигит, онно олох группа поддержки манна олох наһаа үчүгүйдик кыргыттар олох туохтаатылар дии. Ол кэннинээҕи эмиэ хөп түбэһэр эбити Сардаана ты лучшая. Барыта. Онна сыанаҕа иҥин улахан сыанаҕа иҥин наһаа тахсыбакка пыылах. Опыт опыт хуоҕа биллэр. Аха долгуйаҕыт. Ол гынан баран маладьыас бу кырдьык сыанаҕа бу аан бастакы таххар диэн бу наһаа кутталлаах буолар былаа диһэп. Ону ол кутталы туорааҥҥыт бүгүн биһиэхэ бу аһаҕас эфиргэ кэлэн кэлэн ыллаабыккыт наһаа үчүгэй, кэрэхсибиллээх. Куоластаан Сардаанаҕа диэн ыҥырабын, кытаатын, чөй баҕайы махтал. Это олох намнар хайаан да куостаабыттара булуу диэн эрэнэбит. Кыыспытын хайаан да полуфиналга хардыахтаахпыт. Сөп. Ойняйте, бутта дьүүлүр сүбэ бэти быһаарар бөҕө булла. Бутта билен турар эһи куоласкыта ааҕыллар доҕоттор. Өскөтө баҕар дьүүлүр сүбэ хардыбатаҕына көрөөччүлэр эһи хартаҕыт. Сөп. Чэрэ, баһаалыста Владимир Петрович. Солнышко детсад. Наһаа шиди оҕо уһуйаана. Георгий, музыкальный критик булар кымбыккын бат. Музыкальный критик булар кымбыккын. Ага, Чэрэ. Конкуренция буолан эрэ батты. А ты с кем поведешься, с тобой наберешься. Ну да. Чэ, Василий Егоров нам улуу мелодист ырыатын иһиттибит. Ааспыт конкурска эмиэ Василий Егоров ырыатын истибиппит. Ол эрэн мин этиэхпин баҕарабын. Ити үһэҥ нота ти-та ти-та диэн нота үһэҥ нота таатаан үчүгэйдик иһиллибэтэ. Куттана куттанан ыллыҥ ити үһэҥ нота ноталары диэхпин сөп. Ол эрэн хараххынан, сирэйгинэн, ырыаҥ уобараһын барытын көрдөрдүҥ, тыының тылыҥ чуолкай, чуоткай, тыының тиийдэ, ырыаҕын сөпкө талбыккын үчүгэй. Сардана Егоровна оттон бэйэтэ оҕо уһуйааныгар үлэлиир буолан олох тас көрүҥэр баар хирэйэн хараҕыҥ хырдыга, мичээрдии сылдьарыҥ. Оны бу Валерий Ефремович Егоров мелодията дии. Мин олох түгэнинэн туһанаммын, учууталым миигин көрөр буоллаҕына, киниэхэ итиисниҥ эҕэрдэбин ыытабын. Мин оскуолам дириэктэрэ, кини кэргэнэ Евдокия Васильевна Староватова, мин бастыы кылааска учууталым, онон түгэнинэн туһанаммын эҕэрдэбин. Пожалуйста, дьэрэ, Сардана Бугаева, биэһин аҕыс саастаах Нам улууһа. Сардана, пожалуйста, көрүс Сардананы. Ирина Егоровна тех эттилер ди долгуяр, кыратык хайыр диэн ди. Оны кини булана ыллаабыты бир эрэ сыл буолбут эбит. Манна миэхэ эдьиэ Ирина Егоровна кэпсии турар. Терек, тох кини. Биһи балтыбыт, оттон бирге төрөбүт биһиги алтабыт, биэс кыыспыт. Хин оттон уус-уран самодеятельностька кыттааччыбыт. Оны харданы була отоҕон ыллыы илигэ. Быйыл дьэ улууспутугар ыытыллыбыт саҥа ааттар диэн бырайыакка Ирина Неустроева бырайыгар кыттыбыта. Уонна бу эн сулускун бырайыакка кэлэн кытта турар. Наһаа соһуйабын, наһаа сөҕөбүн. Кини хорсунуттан мин кыаммыныкка кыттыбаппын. Оннук холура бирге төрөөбүт алтыалар дии бары ыллыыллар, бары кытталлар, уруккаттан ыллар, онтон балтылара булаҕына быйыл саҥа ыллаан саҕалаабыт уонна араас бырайыакка кытта дьырала быйыл сулустаах чааһына битчи Сардана Егоровна. Онон эн хорсуҥҥун наһаа үчүгэй эҕэрдэ. Сардана Егоровна, эн сулускун! Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин угуйукка барабыт, ол кэнтэн көрсүөхпүт. Биһиги эн сулускун биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук дьэ сэттис нүөмэрдээх кыттааччыбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук кини Бүлүү Хампатыттан төрүттээх, билигин Дьокуускай куоракка олорор Зоя Петровна Прокопьева 60 саастаах музыка учууталынан үлэлээбит. Билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор, кэргэннээх, түөрт оҕолоох. Марфа Куличкина тылларыгар Валерий Ноев дьүрүлүгэр «Киһи эрэ» диэн ырыатын бүгүн эһиэхэ анаан ыллаан иһитинэриэҕэ. Көрсү! Үүрэ эрэ диэн ырыаны бүгүн биһиэхэ аныллаан иһиннэрдэ Зоя Петровна Прокопьева 60 сааста Бүлүү Хампатыттан төрүттээх. Сэ, оттон наһаа бары сөбүлээтибит. Биһиги бу аудитория олорооччулар, онтон дьэ дьүүллүүр сүбэ хайдах истибитин билигин билиэхпит. Онон баһаалыста сэрэ Сахаайаттан саҕалыахха Сахаайа. Аха, Зоя Петровна, бүгүн дьэн хааччы ырыаны иһиттибит. Киһи эрэ диэн бу Валерий Ноев ырыатын дии. Наһаа үчүгэй эһиэхэ наһаа бассар уонна уопсайынан бүлүүлэр наһаа ырыаһыттар, талааннаахтар диэн мин билэбин. Уонна көрөөччүлэр даҕаны эмиэ куоластыыллара буолуо. Кытаатын мин наһаа сөбүлээтим. Уонна хада эрэ оригинальный баҕайы таҥастааххыт сценическай уонна ис дууһаҕытыттан бу маннык артистизм бар. Хада эрэ маннык ис киирбэх баҕайы онно үчүгэй баайытык миэхэ ону тиэртигит. Мин итэҕэйдим уонна наһаа сөбүлээтим. Эһиэхэ наһаа бассар бырыа. Уонна фонограммабыт хада эрэ кыратык хайаата дии улахан баайтык иһилиннэ быһыылаах да куоласпыт арыычча маннык үчүгэйдик иһиллибэтэ. Ол гынан баран мин олох билэбин. Эһи полуфиналга киирдэххитинэ өссө үчүгэйдик арыллан ыллаххыт диэн мин олох билэбин ону. Онон эн сулускун диибин. Дьэ, музыкабыт улаханнык иһиллибитин дуу, кыратык иһиллибитин дуу, Владимир Петрович олох ыспакка истиип булуохтаах, баһаалыста. Киниэхэ биэриэх. Саамай хөптөк этаҕын, Георгий. Музыка учула үөрэхтээҕэ биллэр. Бу кимиэхэ Зоя Петровна мин дууһабын таарыйдыгыт. Урукку ретро эстрада Елизавета Петровна Романова ханатынылла. Да, молодая Марфа Петровна Колесова ханатынылла. Мынык аура таарыйан кэллэ. Как раз ити время Валерий Ноев ырыата хурулуннаҕа дии. Һэттуон хыллардаахха. Аны ити музыкаҕа аккомпанемент боса-нова ритмга стилизованная духуруллубут. Ол ити лирика, лирика уонна ити боса-нова стилизованная хаҥа туох тахсан кэлэр. Стилизованное пение очень оригинально. Таҥаһыҥ олох онно хөп түбэспит. Ол иһин эн сулускун. Зоя Петровнаны наһаа үчүгэй сыаналаатылар. Сәп дьарыттан биһиги үһүс чилиэммит баһаалыста Варя Аманатова. Оттон жюрини кытта сөбүлэһэбин. Бу оттон бэйэм сөбүлүүр ырыам, бу саха норуотун биир саамай сөбүлүүр тапталлаах ырыата, ырыа тоҕо үөскүүрүй? Дьолу күнү тапталы кымыс курдук кутаары, ырыа үөскүүр ылланаары. Эһи курдук ыллаан истэххитинэ, дьон норуот сөбүлээн, өссө даҕаны бу ырыалар уһуннук ылланыахтара диэммин баҕарабын. Отон толоруу уонна тас көстүү чааһыгар бу доҕотторгун кытта сөбүлэһэҕин? Атын сыалам сөбүлэһэбин. Аты мин боллаантан миэхэ үрдүк чыпчаал саарын толоруута, ону билэр боллаам. Дьэ, аха. Александр Дьячковскай саарын ыллааччы бырыаны. Дьячковскай саарын хайдах ыллыырын наһаа сөбүлүүбүн ырыаны. Сөптөнөн биһи өсөтүгүл Зоя Петровна Прокопьева 60 саастаах баһаалыста. Бүлүүттэн төрүттэ, билигин Дьокуускай куоракка олорор наһаа үчүгэйдик ыллаан иһитиннэрбиккэр барҕа махтал буолуохтун. Аха, онон Сардаана баһаалыста биһи кыттааччыбытын көрүс. Хайдахтаах курдук биһи талааннаах кыттааччылардаахпытый? Зоя Петровна бэйэтэ олус үчүгдүк ыллыырын таһынан кини олус элбэх ыччаты, оҕолору бу ырыа алыптаах эйгэтигэр угуйбут киһинэн буолар. Кинини бүгүн манна үөрэнээччитэ, Государственнай опера уонна балет театрын опернай солистката буолар Влади, аха Матрена Семенова өйүү кэлбит. Онно кини кыыһа Уйгуна. Үтүө кэһэннэн бу Зоя Петровна наһаа бу конкурска кыттарыттан үөрэн туран кэлэн бу өйүү кэлэн турабын. Кини буоллаана биһиэхэ буоллаана оскуола ардахпыттан үөрэттэҕэ дии. Оскуолатааҕы учууталым буолар. Бу миигин именно бу искусство өттүтүгэр тардыбыт киһим. Ата кини көмөтүнэн элбэх оҕо бэйэтин олоҕор суолун булбута буолуо дии бу ырыа эйгэтигэр. Аха, биһи ансамблбыттан холобурда түөрт кыыс именно искусство эйгэтигэр үлэлиһитэллэр. Аха, ол курдук мин коллегам Мария Михайлова эмиэ опера солистката. О, бу опера солисткаларын таһаарбыт уһуйааччы буолар. Таһаа үчүгэй Хайдах учутал этэй кини төһө бу кутталлаах туу, хумнаҕас туу? Учутал быһыытынан диэххэ дуу, учутал быһыытынан кини уллаҕына. ирдэбиллээх. Онна мин кини билин дааны эппит тылларын билин да бэйэм олохпор туттабын. Киһи сатаабата диэн суох диэн. Оннук киһи сатаабата суох, саха сатаабата суох. Оннук диэн. Оннук кырабыттан үөрэппитэ, онтуйбун тутуһа сылдьабын. Онна наһаа туох диэххэ Бу конкурска кытта сылдьарын эмискэтчибатык эппитэ. Бу бэһэ кыттабын диэн. Ону бу түргэн батык өйүү кэллим диэххэ хөп. Кини куруук инник хаддаара Өскөччи соһуччу баатык идея келер, ону сразу бар оҥоро охсуохтааххын диэби курдук. Ата айар куттаах киһи. Аха, оннук буолар, аха. Хэп, Зоя Петровна, эн сулускун! Билигин ахсыс кыттааччыбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук кини Мэҥэ Хаҥалас балыктааҕыттан төрүттээх. Аха, билигин Дьокуускай куоракка олорор. Саргылана Дмитриевна Катакинова. Кини биэһин биэс саастаах. Ийэтэ Мария Михайловна сарсыарда эрдэ сэпэрээтэрин тыаһыгар элбэх сахалыы ырыалары ыллыырын истэн, оҕо эрдэҕиттэн дууһатыгар иҥэриммит. Пенсия тахсыахпар диэри ферма үлэтигэр үлэлээбитим, ыанньыксытына, ньиирэ, субай, сүөһү көрбүтүм, Мэҥэ Хаҥалас тыатын хаһаайыстыбатын махтал суругунан наҕараадаламмыт. Кэргэннээх, Үс оҕо күн күбэй ийэтэ, эйэҕэс эбэтэ. Дмитрий Третьяков тылларыгар уонна дьүрүлүгэр Алгыс ырыата диэн ырыанан бүгүн Эн сулускун проекка кыттар. Алгыспын анаан тойукпар тойон, баҕа санаабын ыра барыллым, баҕарым этэ, бар дьоммор эрэ дьоллоох олоҕу ыраас халлааны баҕарым этэ. Бар дьоммор эрэ дьоллоох олоҕу ыраас халлааны күммүт мичээрэ үрдүккэ тыктын ыраас санааҕыт барыта туоллун баҕарым этэ бар дьоммор өрүү Дьоллоох олоҕу ыраас халлааны баҕарым этэ бар дьоммор эрэ дьоллоох олоҕу ыраас халлааны Уруйду көрсүнэ саҥа күммүтүн айхаллы турун олох күндүтүн баҕарым этэ бар дьоммор эрэ дьоллоох олоҕу ыраас халлааны баҕарым этэ бар дьоммор эрэ дьоллоох олоҕу ыраас халлааны дьоллоох олоҕу ыраас халлааны Саргылана Катакинова Мэҥэ Хаҥалас улууһа биһэн биэс саастаах баяҥа доҕуһуоллаата Алексей Потапов. Чөттөн Саргылана Дмитриевна Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх. Мэҥэ Хаҥалас чөттөн республика битиэр. Хаҥаласка кийииппит, уус алдан сырдаахта төрүттээх. Диэтибит, аха. Иыллыбатах, ол атаан Уус Алдантан төрүттээх. Аха кийииппин. Четвер ола икки куолас иккиэнер, икки улуус иккиэн куоластаах булуохтаахтар. Уус Алданнар уонна Мэҥэ Хаҥаластар. Сэбэпчэрэ, онуттан Мэҥэ Хаҥалас диэн этэргэ ылы республикабыт хаамай элбэх нэһилиэнньэлээх улуус. Онон улахан иһит салааһыннаах буолар. Төһөнөн элбэх куолас киирэр, кыайар. Сөптөрө инне диэн тураммытча Уус Алданнаахпын диэтэ, баһаалыста, Варя. Аха. Отон махтанабын наһаа үчүгэй чуолкай олох бу бэйэтэ даҕаны наһаа үчүгэй ырыа тылын да чуолкайа, куолаһын да күүстээҕэ уонна бу ырыаҕын байааҥҥа тыыннаах доҕуһуолунан киһиэхэ тиийимтиэ курдук тиийэр курдук үчүгэйдик ыллаатын. Үчүгэй, наһаа үчүгэй. Эн сулускун. Эп наһаа үчүгэй. Алеша Шеват музыкалаан иһэрсэ баһаалыста. Чэрэ, Владимир Петрович. Барын биһистибиппит иккис номерын Зоя Ксенофонтовна ыллаабытабыт. Хэттон үс астаах. Онно биһэ ким оонньообута эми Алексей Потапов оонньообута. Оны этэбин Алексей олох барылын наһаа ырыһыттарын бэлэмнээбит аҕай, үлэлээбит аҕай, ырыаларын бэйэтэ талбыт быһыылаах. Ити бар. Көстөр онтугаҥ олох наһаа үчүгэй. Лично ырыһыкка эттэххэ була конкурсантка эттэххэ Аргылана Дмитриевна көстүүмҥүн сөбүлээтим. Наһаа ити барыта барыта көстөр, барытын эн искин, сүрэххин барытын көрдөрөр. Эн ыллыы да иликкинэ тахсыбыккар уже киһи хараҕын сылымнатар, понимаете? Это наһаа хөптүк барытын гармонич көрүҥ да илиитин барытын перчатка ах көрүҥ да это барыта киһи барытын барытын олох учуоттаан бэлэмнэнэн конкурска кэлбит куолаһыҥ мааны ырыаҕын сөптүк талбыккын баянистын кытта полный гармония астынным Аха, идеолог. Эн сулускун. Эн сулускун. Индиирикте сүрэн олох сүйдүн. Оттон мин эмиэ сөбүн бу Варенька уонна Владимир Петрович наһаа үчүгдүк эттилэр. Кырдьык үчүгэй баайты бэлэмнэнэн кэлбиккин. Алешалыын буоллаҕына репетиция бөҕөтүн репетициялээбиккит быһылаах. Онно үчүгэй баайтык толордугут иккиэн гармоничный баайтык көссөҕүт. Көстөҕүт уонна гастролга да барыаххытын сөп. Хайдах эрэ оннук үчүгэй баҕайы иэйии кэлэр. Аха уонна оттон хайда эрэ наһаа ыксаабакка ыллыаххытын наада дии саныыбын. Хайда эрэ маны холку соҕустук. Ата куоласкыт наһаа үчүгэй мааны, кэрэ, улахан баҕайы куоластаахыт, народный куолас. Эп ону үчүгэй диапазоннаах ырыаны Алеша талан эмиэ маннык ыллатан көрөр эрэ. Аха, онон үчүгэй баҕайытык көһүннүгүт. Үчүгэй баҕайы мин эн сулускун диибин. Аха, Шеченон доҕоттор. Саргылана Дмитриевна Катакинова, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Уус Алдантан төрүттээх. Мэҥэ Хаҥалас күндү кийиитэ. Молодец, молодец, Алеша. Да, да, да. Көрсүҥ, наһаа үчүгэй. Инник инник болуктаах буолла, конкурс Баһалса Сардана, баһалса көрүс биһиги кыттааччыбытын тиийдэ ду микс-зонаҕа Кэлэннэрэр Саргылана Дмитриевнаны манна олох дьүөгэлэрэ, аймахтара наһаа үчүгдүк өйүү көрбүттэр. Һэ, маны бэйэтин курдуктар эбит манна. Олох просто ылан кэбистилэр микс-зонаны. Танцпол буоласта микс-зонабыт үҥкүү, битии, үөрүү-көтүү. А оны кыыһа Матрена хайдах бу кыттарга ханаммыта ийэн? Бүбэппин бэйэҕэ соһуччу эппитэ. Соһуччу эппитэ соһуйаа буппут диэбит курдук. Уонна оҕо эрдэхпититтэн ыллыыр этэ наһаа үчүгэй голоста. Оҕо эрдэхпититтэн. Хас бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт. Ыллыыгыт? Бары ыллыыбыт аһа семьяны. Э, вот ол да ырыанан улааппыт оҕолор буллаахтар. Уонна уонна Ачы үчүгэйин. Аха. Утуйарбытыгар ырыанан уонна буоллаҕына били А, Б диэн били маннык алфавиты? Аха, ол онон короче ыллыыр этибит. Наһаа үчүгэй диэнник. Э, Ботокина Николаевна олох манна ол бэлэмнэнэ хан турар, хайдах даҕаны микрофону киниэхэ биэриэхпин наада. Маһой тутан туруом бэйэм. Бүгүн аан дойду поэзия күнэ, ону мин кыратык хоһоон ааҕыам. Оччоҕо туран мин өйдүүбүн, кэрэни кэрэхсии кэлбиппин, олоҕу, дьоннору бэйэбин, олустук мин таптыыр киһибин. Оннаттан бу дьүөгэбин Саргылана Семеновнаны ититик истинник эҕэрдэлиибин. Эн сулускун диибин. Эп наһаа үчүгэй дьүөгэлэрдээх Саргылана Дмитриевна, эн сулускун! Биһиги эн сулускун бырайыакпыт чахчы даҕаны хас биирдии киһиэхэ сырдыгы сыдьаайара сүргэни көтөҕөр тоҕо баҕас үчүгэйэй. Уонна бу бырайыагы олуһун диэн сөбүлүүллэр, бэл диэтэр хаста да кэлэн кыттыахтарын сөп. Олортон биирдэстэрэ бүгүн биһиэхэ кытта кэллэ Ульяна Васильевна Захарова, Дыгыйаана. 69 саастаах Дьокуускай куоракка олорор медик идэлээх, волейболлуур, остуол тенниһинэн дьарыктанар көрүҥ эрэ бу. Түөрт оҕолоох, сиэннэрдээх. Наталья Тоскина дуолаана. тылларыгар Анастасия Готовцева дьүрүлүгэр Дьүөгэлэрим диэн ырыаны бүгүн ыллаан бэлэхтиэҕэ. Онон көрсүҥ Ульяна Захарова. Уйан сырдык дууһалаах үтүөнү эрэ баҕарар истиҥнэр санаалаах дьүөгэм миэнэ сылаас үүттээх чэйдэнэн сэһэргэһиэхпит түннэргэ дьүөгэбинэн көрсүһэн үөрүүлэрдээх күннэргэ эдьиийим курдук ахтабын куруук өйдүү саныыбын мин ийэ кэлии сыһыанын санаан үөрэн ылабын уйан сырдык дууһалаах үтүөн эрэ баҕарар на-на-на долгуйанан уйан сырдык дууһалаах Үтүөнү эрэ баҕарар истиҥ нарын санаалаах дьүөгэм миэнэ. Дьүөгэбин ахтабын куруук, кининэн киэн туттабын мин, төһө да ыраах буолларгын куруутун бииргэ билбиһи. Уйан сырдык дууһалаах үтүөнү эрэ баҕарар истиҥ нарын санаалаах дьүөгэм миэнэ. Уйан сырдык дууһалаах үтүөнү эрэ баҕарар истиҥ нарын санаалаах дьүөгэм миэнэ. Сылаас үүттээх чэйдэнэн сэһэргэһиэхпит күннэргэ дьүөгэбинэн көрсүһэн үөрүүлэрдээх күннэргэ уйаҥ сырдык дууһалаах үтүөнү эрэ баҕарар истиҥ нарын санаалаах дьүөгэм миэнэ истиҥ нарын санаалаах дьүөгэм миэнэ олус кэрэҕин Ульяна Васильевна Захарова, Дыгыяна бары суоҕа 69 сыраһастаах Дьокуускай куоракка олорор. Наһаа да үчүгэйдик ыллаата. Оттон Ульяна Васильевна, кини биһиэхэ бу эн сулускун бырайыкка кыттыбыта уонна өссө маны эргэ сахалыы сериалга уһуллубута. Сэрдьэ баһаалыста дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэйиҥ. Кини наһаа көхтөөх, олоххо, олох барытыгар наһаа үчүгүйдүк кыттар, куруук күлэ-үөрэ сылдьар далбар хотуҥҥа сөтөгүл таһынан биэриэххэйин доҕоттор. Варя Аманатоваттан саҕалыаххайыҥ. Ой, олох шикарная песня. Хаарыан ырыаны ити ага, соторутааҕыта үөрэппитин да. А так мен туга припевин наһаа үчүгэйдик олох ис хоһоонун биэрэн, ырыан бу бэйэтэ наһаа үчүгэй ырыабыт, ону буллаҕына от души ыллаатын. Дууһа, ырыа дууһа били көстүүтэ диэн дууһаттан ыллыыр диэн бу маннык буолар. Хайдах даҕаны тылын умуннун даҕаны хим биир хараҕынан, сирэйинэн, мимикатынан көрдөрөн бу ырыа ис хоһоонун биһиэхэ биэрдэ дии саныыбын. Олох биллэрбэтэ дии хайар түгэҥҥэ тылын умнубутун олох үчүгэй батык ырыа курдук олох матыыбын таһааран кэбистэ наһаа үчүгэй. Чөбө шансон курдук. Олох оннук курдук. Орон эмиин кытта шансоҥҥа майгыннаттым мин эмиэ. Сэпчэрэ баһаалыста билигин Владимир Петровичча. Ульяна Васильевна Дьөгөбөр диэн ырыаны иһиттибит. Олох оригинальнай толоруу диэхпин сөп. Барын эппитим, фонограммата эмиэ тутулуктаах диэбитим. Төһөлөөх да бу фонограмма олоһунук иһиллибитен буола хим бир кини үчүбаатык иһиллэр, потому что фонограмматын кытта хөптүк дүрөлөһөллөр, кеннер. Кини эмиэ иһиллэр, куолаһа эмиэ иһиллэр, барыта бар. Аны тыына уһуна диибин. Бэйэтэ артистка, биллэрбэтэ эти тугун тугун умнубатын. Тоҕой обаяние диэн бар, артистическое. Ол иһин аны таҥаһын көрүҥ бу, костюм көрүҥ бу. Барыта олох наһаа прическаҕын кытта барыта хөп түбэһэр. Аны динамическая оттенка диэн бар музыкаҕа. Пиано, форте, тише, громче. Ону кытын барыта көрдүбүт. Эн сулускун. Полуфиналга мин көрүөхпүн наһаа баҕарабын. Сөп. Ульяна Васильевна. Чэрэ иннигэн турамыт, баһалыста дьүүлүү сүбэ председателигэр Сахаяҕа. Бастатан туран Анастасия Иннокентьевна Готовцева биһи дьүөгэбит, бу ырыатын наһаа үчүгэй табыллыбыт ырыа. Уонна эһиэхэ наһаа бассар. Мин уопсайынан Ульяна Васильевна көрдөхпүнэ сразу бу настроением көтөҕүллэр, наһаа үчүгэй. Кини кырдьык артистка, уонна нууччалыы эттэххэ звезда проекта Эн сулускун. Ага, уонна кини она заряжает всех. Бытта. Дьоҥҥо наһаа үчүгэй сыһыаннаах, наһаа сырдык дууһалаах, онтуката сразу биллэр. Бытта, аха. Уонна бу таҥаһа саба, бэйэтэ ис дууһата. Наһаа үчүгэй барыта бассар баҕайы, оттон тылын умнубута ничего страшного, даже профессиональный артистар умналлар бытта. Ону она не растерялась, он үчүгэй баайытык киирэн хаалла. Онон олох профессионал, молодец. Полуфиналга олох киириэххин наада, наһаа үчүгэй. Эн сулускун. Эн сулускун. Ульяна Васильевна, чэрэйин, баһалыста. Чэрэ, өтүс дохсун тыана таарабыт. Бүгүн олох наһаа үчүгэй дьүүллүүр сүбэ сыаналаата. Салгыы кинини доҕотторо, аймахтара бар булуохтаахтар дьүүллүүр миг зонаҕа Сардаана баһалса көрүс. Манна Ульяна Васильевнаны кини олоҕун аргыһа Самидин кэтэһэн турар. Ону кытта бу кийиитин ийэтэ, дьүөгэтэ уонна уола. Ульяна Васильевна эйигин үөрэ көтө көрсөбүт, эҕэрдэ! Наһаа үчүгэйдик кытынныын. Самидин де бу наһаа үчүгэйдик дьүүллүүр сүбэбит хайҕаатылар аҕай дии. Антон туох диэн Ульяна Васильевнаны? Мен кэргэним сулус. Ой! Онтон дьиэгэ ыллыы да ылла. Дьиэҕэ ылла да ылла да. Ылла ылла. Ох ох онтогой ох. Самидин туох дьирмиэхэ биһиги биһи сыһыаммыт самам сокуу диир төрдүс сылларын олороллор эдэр ыаллар диэххэ буоллаҕа дии. Эп онтон Елена Михайловна тугу этиэн этэй бу Так, мин бу Ульяна Васильевна бүгүн, конечно, бу проекка, эн сулускун проекка чахчы сулус курдук чаҕылыйан көһүннэ. Биһи олус киэн туттабыт кининнэн, кини кэрэ куолаһынан, кэрэ көстүүтүнэн уонна бу иннигитин даҕаны бу маннык таһаарыылаахтык үөрэ-көтө ыллыы-туойа сырыт диэн алҕыахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэй Мария Ивановна эмиэ. Талааннаах киһи талааннаах барытыгар диэн саамай сөпкө этэллэр. Биһиги Ульянабытыгар ити тыллар наһаа барсаллар. Ульяна спортсменка, волейболистка, ырыаһыт, үҥкүүһүт, артистка, сериаллар артистара. Ону кытта бу биһи кинилиин үс сыл СВО дьиэ кэргэттэригэр волонтердуубут. Туох да сүрдээх элбэх мероприятие ыытабыт. Уонна СВО бу кэргэттэриттэн, ийэлэриттэн, волонтердарыттан эрэл диэн хомус ансаамбыла тэрийбиппит. Сылтан өр орто. Оннаттан барытыгар ситиһиини баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Ульяна Васильевна биллэн турар эн сулускун. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги Угуйука, Угуйкентэн көрсөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги Эн сулускун бырайыакпыт доҕотторун өссө төгүл санатабыт. Ол курдук Абырал уонна Бэс Чагда санаторийдар эмтэниҥ доруобуйа бар бараммат баай доруобуйаҕытын билиҥҥэттэн көрүннэххитинэ эһиэхэ дьоллоох кырдьар саас эһигини күүтэр доҕоттор. Өссө төгүл Эн сулускун бырайыак биэһиннэриттэн аҕа саастаах кыттааччылар күөн күрэстэрэ салҕанар. Билигин биһиэхэ. Галина Ефремовна Афанасьева кыттыаҕа кини 70 саастаах Ньурба Дьаарханыттан төрүттээх. Билигин Дьокуускай куоракка олорор, куораттааҕы пенсионнай фондаҕа үлэлээбит үлэ бэтэрээнэ. Бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор, биэс оҕолоох, элбэх сиэннэрдээх, биир хос сиэннээх, олоххо девиһэ уонна хаһан. Онон дьэрэ Октябрина Колесова тылларыгар Виктор Никаноров дьүрүлүгэр Ыһыах диэн дьон-сэргэ сөбүлүүр ырыатын бүгүн ыллаан иһитиннэриэҕэ. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Саха Республикатын култууратын туйгуна Алексей Потапов. Куоластыыр нүөмэргит 10. Ойгулахсайыммытыаҕын тойуксуһутырата аспыта тус маҥанатынан хаамтарар уол кыстын сэргэҕэ кэлбитэ Дьиэрэй, дьиэрэй, чуорду дуарай, оһуа-доһуакай, эһиэн-эһиэкэй. Кырдьаҕа салгын ытыктан, ыччаппыт көхтөөхтүк суоҕуста, түһүлгэ оонньуута тэниидэ, тылы сүрүрдэ үксэтэ, дьиэрэй, дьиэрэй, дьорну дуорай, Оһуа-доһуакай, эһиэн-эһиэкэй. Көр-күлүгэһин кэмигэр уол кыска сибэкки туттарар таптыырын күн бүгүн этиэҕин эдэргэ сүрэҕэ долгуйар дьиэрэй дьиэрэй чуордур дуорай оһуан-оһуокай эһиэн-эһиэкэй дьиэ дьиэрэй чуордур дуорай оһуан-оһуокай эһиэн-эһиэкэй Галина Ефремовна Афанасьева хэттон саастаах Ньурба улууһуттан төрүттээх. Оттон Уус Алдантан төрүттээх Сергей Васильев-Борогонскай бу Ньурба кэрэ айылҕатын хайҕаан, хоһуйан Күөх Ньурба диэн ааттаабыта. Сонуоха Уус Алдан ылбаҕай ырыаһыта Варя Манатова олорор дьэ Ньурбаларга наан тугу этиэҥ этэй? Ефремовна бу өлбөт-сүппэт үтүө үчүгэйкээн ырыанатын эн курдук куоластаах киһи кыайан толорор былаадьы хатаат. Ону бу наһаа үчүгэйдик толордун, наһаа махтанабын. Баяҥҥын кытта иккиэн дьүөрэлэһэҕит, куолаһын наһаа мощнай, күүстээх. Оннуттан бу урукку ырыаны санаппыккар махталбын тириэрдэбин. Эн сулускун диибин. Аһаа, үчүгэй. Сөп дьэрэ, Ытыктабыллаах Владимир Петрович, баһаалыста. Галина Ефремовна көстүүмүн сөбүлээттим, куолаһын үчүгэй, холку, ыраас, биирибитин киэргэттиҥ, эн сулускун. Били этэргэ дылы аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл сымсах да. Сөп баһаалыста Сахая. Галина Ефремовна Ытыс тыаһа, аха, астыннылар ахай көрөөччүлэр. Ньурбалар кытаатын куоластан кыскытыгар. Уоннаттан Алексей Потапов баар эмиэ наһаа үчүгэй киэргэттэ. Наһаа улахан үчүгэй баай бу диапазоннаах народ народный куоластааххыт эһиэхэ наһаа бассар. Маннык ырыалар бассаллар. Онон эн сулускун наһаа үчүгэй. Галина Афанасьева. Наһаа үчүгэй биһиэхэ манна дьэ ыһыах тыынын киллэрбиккэр махтанабыт уонна эн сулускун диибит уонна дьэ миг зонаҕа атаарабыт. Пожалуйста, Галина Ефремовна Афанасьева. Дьэ, наһаа үчүгэй. Дьэ, курдук биһиги кыттааччыларбыт олус да талааннаахтар. Чахчы талаан норуокка бар дииллэрэ ол кырдьык. Баһаалыста, Сардана көрүс. Галина Ефремовнаны манна кыыһа уонна кини дьүөгэлэрэ кэтэһэн тураллар. Олуһун диэн астыммыттар, киниэхэ манна наһаа үөрдүлэр, астыннылар, көрөннөр хайҕыы көрө тураллар. Феврония Степановна кыыһа ийэҕин ийэн туһунан аҕыйах тыл тугэтин. Күн күбэй ийэбин бу өрөспүүбүлүкэтээҕи күөн күрэскэ бүгүн кыттыыны ылбытынан итиитик кэҕэрдэлиибин. Отто биһиэбит олоҕун тухарыллыыр, кини ырыатыгар улааппыппыт биһиги угуйуллан, уон оттон мин ийэм үрдээх бар өттүнэн хайдыылаах, бар өттүнэн талааннаах киһи. Уон оттон туох диэхпиний, ийэбин наһаа таптыыбын, доруобай буоллун диэхпин баҕарабын уонна бу күөн күрэскэ үрдүк ситиһиилэри эрэ баҕарабын. Һэ, бото дьүөгэлэрэ Биһиги Галябыт тапталлаах ийэ, эйэҕэс эбэ, хос эбэ. Кини наһаа активнай позициялаах, мэлдьи ырыа аргыстаах сылдьар. Дэриэбинэҕэ сылдьан араас тэрээһиннэргэ мэлдьи кыттааччы. Эдэргин эмиэ. Эдэргин. Эп. Араас тэрээһиннэргэ кыттааччы уонна кылааһын оҕолорун көрсүһүүтүгэр кини мэлдьи саҥаттан саҥа ырыа кэһиилээх кэлэн биһигини үгүстүк үөрдэр. Биһиги Галятынан киэн туттабыт. Галина Ефремовна, эн сулускун! Биһиги биэриибит спонсора Күндэл Алтантан кэрэ киэргэли оҥорон таһаарар компания буолар. Күндэл компанияҕа биһиги биэриибит аатыттан улахан махталбытын тиэрдэбит. Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа элбэх ырыа ааптара Галина Никитична Шахурдина олус элбэх дьон-сэргэ сөбүлүүр ырыаларын суруйан хаалларбыта. Олортон биирдэстэрэ «Кырдьыбат вальс» диэн ырыа. Бу ырыаны бүгүн биһиэхэ «Эн сулускун» бырайыакка толорор Сардана Николаевна Кривошапкина 61 саастаах Нам улууһуттан кыттар атыыһытынан үлэлээбит Россия Федерациятын үлэ бэтэрээнэ, кэргэннээх, икки оҕолоох, сиэннэрдээх. Олоххо девиһэ олоруохха, олохтон дуоһуйууну ылыахха диир. Онон көрсүҥ Сардана Кривошапкина Нам улууһа. Туллар музыка аймата саһырбыт сүрэхпин санатта оҕо саас кэмнэрбин. Сардана Николаевна Кривошапкина 61 саастаах Нам улууһа. Олус үчүгэй кырдьыбат вальс диэн ырыатын биһиэхэ ыллаан иһитиннэрдэ. Ону чэ баһаалыста дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэйиҥ. Сахаайаттан саҕалыахха, баһаалыста. Сардана Николаевна, наһаа үчүгэй көрүҥнээххит, наһаа үчүгэй платьелааххыт, ырыаны доҕор оҥостон, ыллыы-туойа сылдьын. Бүгүн, конечно, долгутуу буолла дии бу аһаҕас эфирга аан бастакытын кэлэн ыллаатаххыт дии. Ол гынан баран маладьыас, наһаа үчүгэй. Эн сулускун. Варя. Ото мен ханабар наһаа үчүгэй толору, үчүгэй ырыа, үчүгэй көстүү. Уонна бу Эн сулускун проект биир самый бастыҥ ырыата диэххэ сөп. Уонна Владимир Никитскэй. Оттон итин наһаа биллэр ырыа Галина Никитична бары бу орто дойдуттан барыгар дириэтэр ыллыыр этэ, норуот наһаа сөбүлүүр этэ. Ол иһин инник ыллыыргар, инник ырыаны таларгар киһи наһаа ответственнай буолуохтаах. Мин санаабар иһи тыының тыының тиийбэтэ, танаалыһыҥ наһаа үрдүк, ол иһин үһээҥҥин утан таттаан ылбатыгыт, өссө билимнэниэхэ наада дии санаатым мин. Сөп, дьэ биһиэхэ маэстро итинник эмиэ бэйэтэ олох көрүүлээх. Онуттан бу Галина Шахурдина кырдьыбат вальс диэн ырыатыгар Галина Никитична сөбүтэһигэр биллэр ырыаны вальсы киллэрэн биэрэр диэки Афанасий Шестаков диэн намтан төрүттээх мелодист. Наһаа үчүгэй күндү түүлэй түүнү сырдатан билэҕит? Түүнү сырдатан диэн наһаа Аа, ити ырыаны наһаа үчүгэй киллэрэн Күндү сэгэрим таптыр доҕорум исти тойукпуна Күндү сэгэрим таптыр доҕорум истиҥ тойукпун Саргылана Николаевна Кривошапкина, пожалуйста, эйигин ытыс дохсун тыаһынан атаарабыт уонна куруук маннык ырыаҕынан бар дьоҥҥун үөрдэ-көтө сылдьаргар баҕарабыт. Пожалуйста, Сардаана көрүс, Сардаана Николаевнаны эн амыдайын, аха, тезкан, онон дьара үөрэ-көтө көрүс. Бүгүҥҥү биэриигэ амыдайым элбэх эбит. Сардаана олус элбэх кытынна. Онтон Сардаана Николаевнаны бүгүн манна Намтан Алгыс бу бөлөх ансамбл кыргыттары өйүү кэлбиттэр анаан-минээн уонна кини күтүөтэ Александр Иванович. Наһаа үчүгэйдик бу бэлэмнэммиттэр. Наша Сардана лучше всех, нашу Сардану ждет успех диэбиттэр. Аха туруоххайыҥ эрэ. Наһаа үчүгэй сибэкки дьөрбөтүн бөҕөтө туттардыбыт. Александр Иванович, туох диэн Убастабыллаах бу эн сулускун бырайыак бары сэҥээрээччилэрэ эн нигитигэр бу биһиги Сардаанабыт наһаа үчүгэйдик бэйэтин талаанын көрдөрбүтүнэн биһиги бары киэн туттабыт. Сардаанаҕа баҕарыа этибит бу эн ырыаларын күнтэн күн аайы үрдүк күҥҥэ тардыһа турдуннар, ырыаҥ киэҥ халлааҥҥа көччүйэ турдун. Наһаа үчүгэй, Сардаана Николаевна, эн сулускун! Оттон эн сулускун бырайыакка хайаан даҕаны кыайыахтааххын диэн буолбатах. Аҥардас манна кыттан, бу бүтүн олох киэҥ нэлэмэн саха сирин үрдүнэн көстүбүккүт, бар дьоҥҥо көстүбүккүт, ол бэйэтэ улахан эмиэ наҕараада буолар. Батта таһынабыт онуоха. Сөп, бары сөбүлэһэллэр. Чото билигин бүгүҥҥү күннээххэ бүтэһик кыттааччыбыт анкетата балайча уһун, ону олох биир да тылы көтүппэккэ болҕойон истиҥ. Сөп, ол курдук Гаврил Иванович Орлов 67 саастаах, Уус Алдантан төрүттээх. Амма Сатаҕайыгар олорор, олоҥхоҕо ыһыахтарыгар бу үстүү-түөртүү көрүҥэр түһүлгэлэригэр кыттан икки степеннээх лауреаттара анал ааттары ылыталаабыт. Дэгэрэҥ ырыа улууканнаах убайбыт Кирисэпиэ Максимов сүгүрүйээччитэ буолан ырыаларын күрэҕэр өрүүтүн кыттан лауреат буолбут эбит. Сөп, онуттан маны сэргэ кини совхозка тарахтарыыстаан, сүөһү, хонуу, оҕуруот биригээдэлэригэр биригэдьиирдээн, агрономнаан, тыа хаһаайыстыбатыгар өр сылларга үлэлээбит. Сатаҕай нэһилиэгэр сэттэ сыл землеустроитель, 14 сыл баһылык солбуйааччытынан доҕоттор уонна кэлин нэһилиэк спортзалга дириэктэринэн үлэлээбит. Билигин бэйэ дьарыгынан дьарыктанар, ол курдук Сата диэн сир анныттан тахсар амтаннаах уунан Сатаҕай, Алтан, Эмис, Бүтэйдээх нэһилиэктэригэр тарҕатар, итиэннэ бэйэ хаһаайыстыбатынан дьарыктанар. Кэргэннээх, оҕолордоох, сиэннэрдээх Савва Тарасов тылларыгар Христофор Максимов дьүрүлүгэр. Эдьиийдии балысыла диэн ырыаны бүгүн ыллаан иһитинэриэҕэ. Байааҥҥа доҕуһуоллуур Исидор Адамович Варфоломеев. Куоластыыр нүөмэргит 12. Наһатыылар, ол да сиэлэй кыргыттар, олус да наһаалылар, эдэрин бэрдэһэллэр, эйигин таптыахпытын, умнахтан кэһэбиэллэр, отучча састаммыппын. Букатындан мөлтөхкүн, Утубэлгэһэтэхтэккин, Оуулукта киигин, Онно эмиэ күлсэллэр. Ой кэрин сүүтүк саҕан, Оҥоттаһар эбэт Уонна эмиэ кыргыттар Тэптэ-тэптэ күлсэллэр. Кинини кэпсэтэрдин, кинилэртэн кистиибин, сэлэр да уоларкын, сэрэйбиппит дэһэллэр. Эдииди балыстыылы, элэттэн муҥнаһатыылы, ол бэһиэлэй кыргыттар, олус даһанаһалылы, ол бэһиэлэй кыргыттар, таптаабат быһыылаахтар. Гаврил Иванович Орлов 67 саастаах Уус Алдантан төрүттээх билигин Амма Сатаҕайыгар олорор. Оттон Гаврил Иванович ырыаны сэргэ өссө бу спорду чөл олоҕу тутуһабын, көҕүлүүбүн диэбит эбит сөп да уонна монолог ааҕыыларыгар, драмаларга, сыаҥкаларга оонньуурбун эмиэ сөбүлүүбүн диэбит. Сөптөр иннигин тураммыт дьүүллүүр сүбэҕэ тылла биэриэххэ. Оттон тоҕо эрэ Эмиэ Варя биэриэхпин баҕардым. Аха, чэ хайдар оттон аха биир дойдулааҕын көрөн сүргэн хайдар көтөҕүлүннэ, харахтарын уоттанна. Онча эйиитин хаалыах. Аты мин бэйэм бутон самый сүгүрэр стилим хака норуотун биир ураты дэгэрэн стилинэн ыллаатын. Буотун Кристофер Максимов биир эмиэ киэн туттар биллиилээх ырыата. Онотон бу күҥҥэ хаҥардан иһиттим, онно баяҥҥын кытта дьүөрэлэтэн бэт интэриэһинэй буолан таҕыста. Ырыа махталы кытта эн сулускун. Дьэрэ Варвара Аркадьевна санаатын иһиттибит, кини сөбүлээбит. Ото бу ырыабыт аата ким эдьиийдии балыстыылар диэн ырыа. Хэп төннө гына оттон эдьиийдии балыстыыларга халгы оттон сахаайа биэриэх хочутугар хэп. Аха. Гаврил Иванович махтанабын. Үрдүк банык туохтаах, таһымнаах толоруу диэн көрөбүн. Үрдээх үчүгэй артыыскын, наһаа үчүгэй олох. Астынным ахай, эн сулускун. Онотон Гаврил Иванович, председатель хайхаата. Олох элбэҕэ ол этэр. Сөпчере баһалыста Владимир Петрович. Оттон маны үчүгэй баянист Исидор Адамович курдук баянныр онньур киһини кытта хайдах куһаннык ыллыахха сөбүй дии санаатым мин. Сирэйгинэн, харахынан бартын көрдөрдүҥ эн, Гаврил Иванович. Дэгэрэн хаамый биллиилээх дэгэрэн ырыа Христофор Максимов ырыатын иһэ олохтуох бар обраһын бартын көрдөрдүгүт. Ол астынным эн сулускун. Онон Гаврил Иванович Орлов уонна Исидор Адамович Варфоломеев бүгүн биһиги эн сулускун бырайыаккын наһаа да үчүгэйдик түмүктээтигит. Ытыс дохсун тыаһа буолуохтун доҕоттор. Бу биһиги бырайыакпытыгар маннык эн сулускун бырайыакка ырыаһыттары сэргэ музыканнары эмиэ билиһиннэрэбит. Көрдүүт барыта республика хататах талааннаах баянистар баалларын кытары биһиги манна билиһиннэрэбит. Баһаалыста Сардаана көрүс. Гаврил Иванович манна сиэн кыргыттара уонна кини күтүөтэ кэтэһэн тураллар. Михаил Сергеев, Сергеевич, туох диэн этэй? Биһи оттон эһээбит Аҕабыт олус талааннаах, кини айар дьоҕурунан, ырыатынан биһи киэҥ туттабыт. Ону таһынан бука бары халыҥ аймахтар биһи кинини бүгүн дьэ бары ыалдьабыт, бука бары. Олох группаҕа торгуйан олорор. Оргуйан олорор. Онон биһиги аҕабытыгар, эһээбитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Эп, Гаврил Иванович, эн сулускун! Реабилитация в санатории Бесчагда имени Михаила Николаева в Подмосковье. Ортопедия и травматология, неврология, кардиология и многое другое. Спецпрограммы для участников СВО и их семей. Современное оборудование, высококлассные специалисты, передовые стандарты услуг, комфортное проживание. Ждем вас! Санаторий Абырал. Это место, где удачно сочетаются хорошее лечение, полноценный отдых и домашняя обстановка. Подарите себе здоровье и гармонию. Отдыхайте с пользой. Ыраахайыҥа таннахпына санаам бэкке көнньүрдэҕинэ биитэри санаарҕаатахпына мин ырыа ыллыыбын биитэри санаарҕаатахпына мин ырыа ыллыыбын элбэх эрэ итистибэтэҕим истэнэ олорон арай ийэм Эҥэритэ тардан ылыыра эгэлгэтэ суоҕа матыба Эҥэритэ тардан ылыыра эгэлгэтэ суоҕа матыба Ол эрээри оҕо эрдэхтэн ырыа аргыстаах сылдьабыт Сир харарда да сарсырда күөрэгэй ырыатын истэрим Сир харарда да сарсырда күөрэгэй ырыатын истэрим Истерим куска саңатын, туруя туруп турыретін. Кери тыға кеҕэ этэн чоргуяра иһиллэрэ. Кери тыаҕа кэҕэ этэн чоргуяра иһиллэрэ. Дьэ бу маннык оҕо эрдэхтэн ырыарыгыстаах эбиппин. Ийэ айылҕаттан уһуйуллан үөрэммитим ыллыырга. Ийэ айылҕаттан уһуйуллан үөрэммитим ыллыырга. Үөрэммитим ыллыырга. 2024 сыллаахха эн сулускун бырайыак бу дуэттарганан күрэхтэһии ыыппыта. Ол бырайыак көрөөччү биһирэбилин ылбыт кыргыттара Нюргияна Прокопьева уонна Анна Кононова толорууларыгар ыллыырга үөрэммитим диэн эрэнэ иһиттибит. Семен Никифоров тыла уонна дьүрүлэ диэбиттэр. Чэ, онон бу бириэмэҕэ биһиги дьүүллүүр сүбэбит улахан мунньахха барбыта. Онуттан дьэ билигин биэс кыттааччыны кимнээҕи аһардыбыттарын билигин билиһиннэриэхтэрэ. Баһаалыста, дьүүллүүр сүбэни ыҥырабыт. Баһаалыста, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахаайа, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Владимир Нигирскэй уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Варя Аманатова. Ылы бэрэссэдээтэлгэ биэрэбит. Аха. Бүгүҥҥү эфирбыт олус таһымнаахтык ааста. Ыарахаттардаах этэ дии. Бииртэн биир чаҕылхай бу ырыаһыттар тахханнар, народ талааннара таххан үөттүлэр ахай. Эһи бары сулустаргыт. Хомойуман баһаалыста полуфиналга киирбэт киирбэт буоллаххытына, ол гынан баран бүгүн биэс эрэ киһини биһи таллыбыт, онон блин, дьэ, этэбин. Бастакыннан Зоя Ксенофонтовна Александрова, Нюрба, Таркаайы. Ытыс тыаһа. Ыҥырабыт дии, кэлэр. Аха. Зоя Ксенофонтовнаны ытыс тыаһынан көрсүөххэйин. Эҕэрдэлиэххэйин. Иккиһинэн Людмила Егоровна Саввинова, Дьокуускай куорат. Зоя Петровна Прокопьева, Бүлүү Хампа. Ульяна Васильевна Захарова, Дыгыяна, Дьокуускай куорат. Уонна Гаврил Иванович Орлов, Амма, Сатаҕай. Бу курдук дьэ дьүүллүүр сүбэ биэс киһини кыттааччыны аһарда. Наһаа үчүгэй. Уонна дьэтон алтыс дьоллоохпутун билигин билиэхпит. Ол курдук көрөөччүлэрбит саамай элбэх смс куолаһы кимҥэ ыыппыттарын Ол кыттааччыбыт дьэ полуфиналга ааһар. Дьэ ол алтыс дьоллоохпут ким эбитий болҕомтобут экраҥҥа. Дьэрэ көрөбүт саамай элбэх куолаһы ылбыт Сардаана Бугаева. Сардаана Бугаева аҕуһуон балылла. Эҕэрдэлээн бириэхин доҕоттор Сардаана Бугаева аҕуһуон смс куолаһы киллэрэн Нам улууһа эҕэрдэлиибит. Сөп. Баһаалыста Сардаана. Диэн бэйэлэрэ үөрэ, бу ырыһаттары хайҕыы, астына тураллар. Онно олох хомойботтор кинилэр ааспатыбыт диэннэр. Хобу курдук куруук үөрэ-көтө, ыллыы-туойа олоххо көхтөөх сыһыаннаах дьон. Өссө даҕаны олохтор элбэх маннык курдук чаҕылхай түгэннэр баар буоллуннар. Эһиги сулустаргыт! Чахчы, биһиги кыттааччыларбыт бары кыайыылаахтар. Ол курдук эһигини бүтүн Сахабыт сирэ сэргээн, кэрэхсээн көрдө. Онуттан эһиги сулустаргыт бука бары хэптэлди. Инэйэн туран отто бу бириэмэҕэ биһиги эн сулускун бырайыакпыт бүгүҥҥү күнүн түмүктүүбүт. Мин кэрэ кыыһым тиийэн кэллэ Сардаана бүгүн күн наһаа үчүгэй ааста батта Наһаа үчүгэйдик ааста. Бары даҕаны наһаа чаҕылхайдар, олус үчүгэй, чэпчэки биэрии ааста. Онон дьэ өссө төгүл сандал сааһынан уонаттан бүгүн кырдьык чахчы даҕаны аан дойду үрдүнэн поэзия күнэн онтон ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буолуҥ, сырдыгы кэрэхсээҥ уонна куруук сырдыгы тарҕата сылдьын диэн эйиэхэ баҕа санаатын этэбин. Аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри! Эн сулускун! Дьэ.